The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Vaute ning ah zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Sac ralkap nih hramhram nawlngeihnak an lak hnu kum thum chungah Chinram Hakha khuapi le Hakha peng chungah sac kuttang um ralkap le palek 40 hrawng CDF Hakha sin an i ap cang tiah CDF Hakha in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. CDF Hakha in ṭuanvo ngei pakhat nih cun sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak tlawmpal ah kan sinah CDM a tuahmi ralkap le palek an tam ngai. Cu hnuah pakhat pahnih tete in aa zukphiak i kan sinah aa apmi pawl nih pawl hi nihin tiangah minung 40 hrawng an si tiah a chim. A luancia March nihnih ni ah Chinram Hakha khuapi ah a ummi sac kuttang palek pakhat zong hriamnam tling he CDF Hakha sinah aa ap tiah CDF Hakha nih an thanh. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu kum thum chungah CDF Hakha sinah aa apmi 40 hrawng chungah ralkap nakin palek aa apmi an tam deuh i hriamnam tling he aa apmi cu ṭuanvo ngeitu nih tangka an pek hna tiah theih a si. CDF Hakha sinah hriamnam i put in aa apmi cu tangka chiat sing 50 kan pek hna i a himnak hmun an phak tiang ṭuanvo kan lak hna tiah ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Sac kuttang ah rian a ṭuan rihmi ralkap le palek vialte zong a rannak in pau dothlennak ah i tel dingin CDF Hakha nih an sawm hna i zeitik caan paoh ah CDF Hakha pehtlaih khawh an si kong CDF Hakha nih an cathanh ah an langhter. Sagaing ramṭhen Kalaymyo kiangkap Tayakung le Thuma kar kahdohnak ah sac ralkap pariat an thi i minung 20 hrawng hliam an pu. Tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih hriamnam tam ngai an lak tiah number one ralhmun ram um PDF nih an thanh. A luancia March nihnih ni ah Kalay peng Thuma le Tayakung khua kar Setta choh in Thuma lei ah ralkap thazaang 60 hrawng he a kalmi sac ralkap Khahmah 703 le Pyusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i sac ralkap pariat an thih pinah minung 20 hrawng hliam an pu tiah theih a si. Thuma le Tayakung kar kahdohnak ahcun tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih MA kuan 3900, G3 kuan 101, Kawcheh bom lungthum, 40 mm bom lung lung 33, 60 mm lungli, Inaga lungkhat, RPG 7 lungli, RPG gas expansion phone li, MA kuan bawm kua, kuan kham pahnih, mobile phone pali, datmei panga le tangka chiat 64,000 an lak khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun Kalay pengkomh Battalion 2, Battalion 4, Battalion 5, Vakok PDF, CDF KKG le RKDF hna an ṭangṭi tiah theih a si. India ram Manipur ramkulh chungah phungning loin a lut i tlaihmi Myanmar rammi 6746 chungin minung 259 cu an konglam chekhlat an si hnuah February 27 ni ah Myanmar ram ah kuat ṭhan an si tiah Manipur ramkulh Chief Minister N Biren Singh nih India Tribune media ah nizan March nili ah a chim. A dang a tangmi Myanmar ralzaam 6487 cu caan karlak i dornak ralzaam umnak hmun ah dorter an si. Cu ralzaam pawl cu sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah Manipur ram chungah a lutmi an si i tualchung mi he cawhpolh in um lo dingin kan tawlrel hna. Myanmar rammi ralzaam chungin minung 213 cu ramkulh chungah a cangmi miphun buainak ruangah an thi i nu 20 le ngakchia pariat zong an i tel tiah N Biren Singh nih cun a chim. A ngandamnak a ṭha lomi minung 114 le a tangmi midang pawl zong an konglam kan chekhlat hna hnuah Myanmar ram ah kan kuat ṭhan te hna lai tiah Manipur Chief Minister nih a chim chap. Siang ramkulh chaklei hmunram ah Ṭaang ralkap TNLA nih an ukmi peng thum Manṭun, Namsan le Namtu peng cu sac nih ralkap uknak ah an phuan i North East Division Commander sinah nawlngeihnak an pek dihnak kong sac nih nizan March nili zanlei ah an thanh. Nizan March nili thawk in sac nih Manṭun peng, Namsiam peng le Namtu peng hna cu ralkap uknak ah an phuan i North East Division Commander sinah nawlngeihnak an pek dih i ukhruainak. phungsernak le humhimnak he pehtlai nawlngeihnak vialte cu Division Commander sinah pek a si. 1027 operation chungah Caang ralkap TNLA nih Namshian, Manchun, Namtu, Mungngot, Munglun, Namkham le Kutkai khuapi pasarih cu an uk i TNLA nih humhimnak le ukhruainak thar dirh an timh lioah sac nih an sungh cangmi peng thum cu ralkap uknak ah an phuan. TNLA nih an uk cangmi hmunram hna ah sac nih ralkap uknak hmun ah an phuan cu hmunram lak ṭhan an i timhnak kong an thanh he aa lawh ko caah a rauhhlan ah kaphnih kahdaih hnatlaknak ngeihmi zong hnuning kahdohnak a chuak ṭhan khomi a si. TNLA nih an uk cangmi khuapi pawl lak ṭhan an i timh he aa khat tiah Sian ramkulh chung mingiathlaitu le ramkhel lei ah bochanmi nih an hmuhning le an ruahning an chim ve. Yakhan ramkulh cu sac ralkap an um ti lonak hmun ah aa cang i ramkulh a ningpi in an luat i a zalenmi a si hlan lo kahdohnak kan ngol lai lo, kahdohnak kan pehzulh ko lai tiah AA chimnak nawlngeitu U Khain Tu Khah nih nizan online press conference ah a chim. Yakhan ralkap AA nih aa tinhmi bantukin Yakhan hmunram a ningpi in a luatmi a si i mahte khuakhan lairelnak le a fekfuanmi i ukhruainak a chuah khawh nakhnga kanmah Yakhan pumpak le kut he kan dir lai. Yakhan ramkulh le Yakhan miphun hmailei caah kanmah pumpak nih kan ṭuan chuah lai tiah Yakhan ralkap chimnak nawlngeitu nih cun a chim. Yakhan ramkulh cu ramkomh in ṭhen kan i tim lo i Myanmar ram chungah Yakhan miphun kanmah pumpak nih mahte khuakhan lairelnak phung i tlaih in Confederation nak niam lo ramkhel phung he kan dir lai. Cu bantuk caan ṭha cu aho sin hmanh ah hal kan i tim lo i a fekfuanmi miphun kan si khawh nakhnga kanmah pumpak nih kan ṭuanchuah hrimhrim lai tiah U Khain Tu Khah nih cun a chim. Sian ramkulh chaklei ahcun China tawlrelnak in a luancia January ni 11 ni ah sac le chaklei hriamtlai phu unau thum cu kahdaih hnatlaknak kong an i ceihmai nain Yakhain ramkulh Kachin, Sagaing le Yakhain ralkap AA an cawlcanghnak hmunram chungah cun AA le ṭangṭi phu hna i fonh in sac nawlngeihnak a hrambongh dingin kahdohnak kan kalpi cuahmah ko tiah U Khaing Tu Khah nih cun a chim chap. Atu lio kahdaih hnatlaknak ah Yakhan hmunram chungah a cawlcangmi AA an i tel lo i Sian ramkulh chaklei ah a ummi AA he lawng an i pehtlai tiah Brigadier Dr. Newton Aung nih a chim ve. Yakhain hmunram thlathum chung i kahdohnak ah sac ralkap nih hriamngan le hriamhme he kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi 111 nunnak a liam i minung 357 hliam an tuar. Kahdohnak ruangah inn chuahtak in ral a zammi tualchung mi 30,000 deng an si i an si tiah Dr. Newton Aung nih cun a chim. Sac Chairman General Min Aung Hlaing nih cun remdaihnak he pehtlai in 2008 phunghrampi ningin rampi kahdaihnak hnatlaknak NCA cu kan dirpi lai i ramkhel phunglam si loin hriamnam i tlaih buin a halmi paoh cu kan cohlang hna lai lo tiah a luancia February ni 33 ni ah Naypyidaw ah tuahmi tonpumhnak ah a chim ve. Yakhain ramkulh Pungnacun khuapi sac ralkap Khahmaya 550 Battalion sakhan cu Arakan Army AA nih an lak khawh i Pungnacun peng zong a ningpi in an lak cangnak kong Yakhain ralkap AA nih phungning tein an thanh. Nizan March nili ah Pungnacun khuapi chungah a tangmi sakhan pakhat Khahmaya 550 sakhan cu sac Ralkap nih an sungh lonak hnga vanlawng le tilawng in kahdohnak an tuah nain Yakhan ralkap AA nih a ningpi in an lak khawh ṭhiam. Pungnacun khuapi zong a ningpi in an lak khawh cang tiah theih a si. Pungnacun khuapi an sungh hnuah sac ralkap nih Yateh Chawng, Pungnacun motor lampi cung um Seti pin hlei cu zanlei suimilam 4 le minute 57 in Suimilam 5 le minute 17 tiang raltuknak vanlawng pahnih in voi 12 kahdohnak an tuah tiah theih a si. AA nih Chinram Paletwa, Pauktaw, Cohdaw, Myo-U, Minpia, Mepung tiin khuapi paruk an lak hnuah nizan March nili ah Pungnacun khuapi an lak chap caah a zate ah khuapi pasarih an lak cang. Sian ramkulh thlanglei Pa-u hmunram Shisheng, Hupung le Luilem peng ah sac ralkap nih vanlawng le hriamngan in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi 47 nunnak a liam i minung 95,942 cu a himnak hmun kawl in ral an zaam hna tiah Pa-u Young Organization PYO nih nizan March nili ah an thanh. A luancia January 21 ni in March nihnih tiang sac ralkap nih vanlawng in voi 371 kahdohnak a tuah i hriamngan in voi 1000 leng kahdohnak an tuah. Vanlawng le hriamngan kahdohnak ruangah ngakchia panga tel in tualchung mi 47 nunnak a liam i minung 59 nih hliam an tuar tiah Pa-u Young Organization PYO nih an thanhmi ah an langhter. Cu pinah umnak inn, biaknak he aa pehtlaimi inn, sianginn, sidawr le sizung 75 an rawk. Tualchung mi thi le hliammi chungin zatuak ah 60 le umnak inn a rawkmi zatuak ah 80 cu hriamngan ruangah a si tiah an langhter. Sac ralkap vanlawng le hriamngan ruangah ral a zammi 10,000 hrawng chungin 2,000 hrawng cu a liamcia 2022 kum thawk in Karenni ramkulh in ral a zammi an si i ramtang ah aa dor i dor in umhmun an khuar hna caah sii-ai le eidin tirawl kongah lungrethei ngai in an um. A zawfakmi zong an tam ngai caah bawmh an herh ngaingai tiah Pa-u Young Organization PYO nih an thanhmi ah an langhter chih. Kachin ramkulh Mansi peng ah KIA nih an lakmi Mi Cung Pun Byuha sakhan ah howitzer hriamngan pahnih tel in hriamnam dang tam ngai an lak kong KIA thawnglaknak hrampi nih an chim. Mansi peng Mi Cung Pun Byuha sakhan cu KIA nih a luancia March nikhat ni thawk in an kah i March nithum ni ah a ningpi in an lak khawh. Cu sakhan ah cun KIA nih howitzer hriamngan pahnih tel in hriamngan Hriamnam dang tam ngai an lak tiah theih a si. 105 mm howitzer pahnih pinah hriamngan dang tam ngai kan lak khawh. Vawlei tangah phumtami hriamngan kuan tampi a tang rih tiah KIA thawnglaknak hrampi ah an chim. KIA ralkap KIA Kachin ralkap KIA nih an lakmi Micawng Puan Byuha sakhan cu sac ralkap Khalaya 102, Khalaya 250 le Khalaya 4270 in battalion pathum nih umhmun an khuarnak le caan saupi chung an rak hngah cangmi sakhan ngan pakhat a si. Sagaing Ramṭhen Ṭhense peng Kanchoma khua palek sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih nizan March nili ah a ningpi in an lak tiah NUG Ministry of Defense nih an thanh. Sac kuttang palek Battalion 16, Khamaya 361 le Pyusawṭhi nih hram an bunhnak Sagaing Ramṭhen Ṭanhse peng Kanchuma palek sakhan cu a luancia February 21 ni thawk in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah i nizan March nili zinglei ah a ningpi in an lak khawh tiah theih a si. Ṭanhse peng Kanchuma palek sakhan kahdohnak ahcun Tada U, Namshian, Nahmahkhah, Ṭawng U le Naypyidaw in a chuakmi raltuknak vanlawng Zephyr Y-12 le Mi-35 in sac ralkap nih voi 23 hrawng kahdohnak an tuah nain tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih sakhan cu an lak khawh ṭhiam. Nizan March nili zinglei ah sac ralkap le Pyusawṭhi pawl nih Kanchuma palek sakhan cu an chuahtak dih i tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih G3 panga, bom lung nga, MF15 kuan 1639 nga, kuan bawm 12, tangka ciat sing 38 le motor tam ngai an lak khawh tiah NUG Ministry of Defense nih cun an thanh. Ṭanhse peng Kanchuma palek sakhan kahdohnak ahcun sac ralkap 18 an thi i minung 32 hliam an pu. PDF lei in minung pahnih nih ram caah an nunnak an pek ve tiah NUG Ministry of Defense nih an thanhmi ah an langhter. Kachin ramkulh Phakan peng Tamakhan khua phungki sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap le CND ralkap SNA 60 hrawng cu KIA le KPDF ṭangṭi phu nih an kah hna i minung 50 hrawng an thi tiah KPDF ralhmai kalmi nih an chim. March nithum ni ah Phakan Namhmaw khua Tanṭung ṭawng in Tamakhan lei ah kahdoh bawm dingin a kal i Tamakhan khuachung phungki sianginn ah Umhmun khuarmi sac ralkap le SNA ralkap pawl cu nizan March nili zanlei suimilam 6 hrawngah Kachin ralkap KIA le KPDF ṭangṭi phu nih an kah hna i minung 50 hrawng an thi tiah theih a si. Ṭamakhan phungki sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap le SNA ralkap hi 63 hrawng an si. Kan kah hna lio ah minung 8 hrawng an saam manh i kan kawl cuahmah hna lio a si. Hriamnam tam ngai zong kan lak khawh tiah ralhmaikal KPDF ralkap pakhat nih a chim. Ṭamakhan khua cu sac ralkap, Pyituhsit le SNA ralkap nih timh ciammam tein an khangh pinah vanlawng le a kang khomi bomb pawl an hmanh ruangah an hman ruangah sianginn le phungki sianginn tel in cheuthum cheuhnih a kang cang. Ṭamakhan khua ralkap sakhan le palek sakhan cu KIA le KPDF nih a luancia February 26 ni thawk in an rak kah i palek sakhan cu an lak cang nain Khamaya 119 sakhan tu cu sac ralkap battalion commander tel in minung 50 hrawng nih an hngah rih caah KIA le KPDF nih pehzul in an kah cuahmah. Phakan khuapi le Mukawng khuapi lamcung lampi cung Namcing hmunram, Phakan khuapi le Hupin khuapi, Muhngin khuapi kalnak Huaikha hmunram chung sac ralkap sakhan vialte cu KIA le KPDF ṭangṭi phu nih an lak dih cang tiah theih a si. Sac nih February thla chungah Myanmar ram hmunkip ah khual cazin chekhlatnak le rammi sinak ID ngeih lo ruangah an tlaihmi mino 400 leng cu ralkap ah an tlakter hna i Mandalay ramṭhen Yametin peng raltuk cawnnak number 3 basic training sianginn ah an kuat hna tiah Naypyidaw lei thawnglaknak hrampi nih fehter in an chim. March nihnih ni ah Yametin peng raltuk cawnnak hmun number 3 basic training sianginn ah Mi an si. Ramkhel kong he aa pehtlaimi hmanthlak an ngeih ruang le khual cazin pek lo chuankhan in tlaih a tongmi zong an i tel. Tlaih a tongmi chungin tlangcung mi tam ngai zong an i tel ve tiah theih a si. Tlaih a tongmi mino pawl cu a Tutan kan thawngchimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.